Shalom. Oras madita salut na dihamu amanami dohot inanami suang-suang na po sa bulong. Taparade maroha do pikirata tapuji ma tuhata. Marhite-hite guar ni debata ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni to di porbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amin. Say ingot ma ale Jehova akadenggan ni basam, dohot asin ni roham, ay siyan narobi do akai, asa unang marsurak-surak akamusuku midaaw, ale debataku, marhaposan tuho doaw. Haleluya.
martang yang mahita. Ali Tuhan debata ama nami na di banua gijang, para si roha na sumurung, na madok mauliate mahami tuho siyan na sa roha nami, ala dilehon ho anakmu na sasaday tu hamatean humokop hami, asa unang mago na porsea di ibana, alay asa hanguluan sa lileng-nilileng na dinasida, tatap mahami ali ama nami di bagasan anakmu Jesus Kristus, nagabi habadiaon dot hatigoran di hami. Sayse sa madosa nami sa luhut ala ni pilian na sundenggan, na pinilehon nai humokop hami. Say paeleng mapinggolmu tutangyang nami, jala asi maroham di hami, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dimahita. Tangihon hamuma patik ni debata, Galatia 3 ayat 24. Asa gabe songon si paroro do patiki mabuan hita tu Kristus. Asa sian haporsiaon hita di pitori. Atong rak mangidogogo mahita tu adopan ni debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hobarto patikmi. Amin. Mari dimahita. Dusata. Ali amanami jala di batanami na di banua gijang, pargugo na suhatudusan, pardinggan basa doho, jala rodi sa lileng-nilileng na doa ni roham,
Say marpamuati maroham di hajahaton nami, jala say unang bayingot akka dosa nami, ay jujud dohami mardosa maradopon ho, jala jujud doha usungguli hami, rimasmu marhites yan pangalawsyon nami, di hatami. Ale Tuhan Jehova, say unang paingot-ingot pangalawsyon nami, unang alang asin roham, say urupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuaw nami, palua hami, jalase sa dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima hatabagabaga taringot tuha si sanidusa. Songonod do hatani Tuhan Jehova, nungwa diar sahiho ahu marhites yan akadusam, jala nungwa dilujay ho ahu marhites yan akahajahatonmu. Ahu tutu, ahu sadiri manelesay akapangalaosim, ala ni hadirioku, jaladang behu paingot-ingot akadusam. Hasangapon madidebata na digijang. Amin. Marid di mahita. Hatani debata turpuk epistel di minggu sadarion imasian pesalmen 120 sada ayat sada 1 ayat na pawaluhon. Tajahama margati soring. Tangiyang nalom ni roha tu si jaga Israel. Ede hananakok.
Sai mangaranapi do mataku do paak kadolok, sia dia do ulaning ro pangurupion tuau. Dang tagamon luasonna tersulat di patmu, dang tagamon not si jaga ho. Jehovah do si jaga ho, Jehovah do perlingkumanmu di labung ni tanganmu siamun. Say jagaw ni Jehovah doho siyan nasa permaraan, say jagaw na do tudim. Songoni masahatna, mertua do akan natumangihon hatani debata jala naung peopsa. Amin. Marid di mahita. Tidakon maha porsiaw tay, songon nahina tidakon ni dongata sa porsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suhatu dosan, na tumopalangit do tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabe siya to di porbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate terpajal do ibana di hau pinorsilang na tuat tu banuatoru dung ditanom na mula mangolu di ari patoluhon na manai tu surgo lau hudul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsea dito di porbadia jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot dihasesan ni dosa, dohot dihatai na maddok, mula mangolu sogot daging ni halak na mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Kor parupuan.
Tabigima titing na masa di bagasan sa minggon. Shalom. Tabegema Dikting HKBP Tamarunang, Minggu tanggal 5 Maret tahun 2020. Angka Rumawi na Parjolo, nama ragam. Sada, goar ni minggutta sadarion ima, minggu reminis kere, topik minggu, dipitori alani haporseaon, manang, dibenarkan karena iman. Dua, pertangyangan wilayah sada. Di Patupa huriatta do pertangyangan wilayah sada, di hari Selasa, tanggal 7 Maret 2020 masuk pukul 10.30 wita di bagas ni keluarga Amang S Pasaribu Inang El Borusia Lagan, nama alamat di perumahan Talasak City Cluster Akasia A2 nomor 7 Parangloe. Asariama sudah perhalado dohot keluarga dohot ruas wilayah sada madohoti ulauni. Tolu, rapot seksi ama. Patupauni huriata do rapot seksi ama, dung mulak marminggu sadarion, alani, pinangido matu sude aka ama ni huriata, asa tinggal majolo hita di garejaon, sipul permingguan. Opat, pembubaran panitia Natal Remaja Naposo Bulung tahun 2022. Patupaon ni huriata do pembubaran panitia Natal Remaja Naposo Bulung tahun 2022 di hari Minggu sadarion dung mulak permingguan di ruang sekolah minggu. 5. Pembubaran panitia Natal Ama Ina Lansia dohot panitia Natal sekolah minggu tahun 2022. Denggado mardalan pembubaran panitia Natal sekolah minggu dohot panitia Natal Ama Ina dohot lansia na di hari Sabtu tanggal 4 Maret 2020 na salpu mau liate mah di sude panitia Natal tuhat tama na mangaramoti. Onom kursus bahasa Inggris. Patupau ni huriatta do kursus bahasa Inggris tidak danak sekolah minggu di hari Minggu sadarion masuk pukul 15.00 wita di garejaon. Asa parsidohot masude akadak danak sekolah minggu di ulauni. Pitu, marsiajar marguru malua. Patupaon ni huriatta do marsiajar parguru malua di hari Minggu sadarion masuk pukul 10.30 wita di garejaon. Asa Roma sude ruas ni huriata nanaeng parsidohot tu ulaun perguru malua. Walu bulan ceria anak sekolah minggu. Patupau ni huriata do bulan ceria anak sekolah minggu di hari Sabtu tanggal 10 sada Maret 2020 masuk pukul 10.30 wita di bagasni Preti Gracia Borusia Nipar dohot Pelixia Sindiva Borusia Nipar, nama alamat di Perumpuri Tata Residen, Blok D2 nomor 10 Sudiang. Asa parsidohot masude akadak danak sekolah minggu di ulauni. Sia PHD Remaja Naposo Bulung. Patupau ni huriata do PHD Remaja Naposo Bulung di hari Sabtu tanggal 10 sada Maret 2020 masuk pukul 10.00 wita di garejaon. Asa Roma sude remaja Naposo Bulung ni huriata madohoti ulauni. 10. Ruas Namar Sahid. Perhalado dohot sude ruas ni huria HKBP Tamarunang manang yakon ruas Namar Sahid di Jabu manang di rumah sakit. Saya tu hatta mana mangaleho kamalumo dohot hahipason. Molo adong sian ruas ni huriata Namar Sahid di Jabu manang di rumah sakit. Asa di Paboa tu parhalado manang padita. Ruas Namar Sahid sada Agusta Christine Borusia Nipar perawatan di Jabu. 2.
Amang MU Hutagalung, perawatan di Jabu. Tolu, Nyonya Esiani Barbor Hutagalung, perawatan di Rumah Sakit Wahidin. Opat, Situa MH Panjaitan, perawatan di Jabu. 10 sada, ruas nama ulang tahun. Parhalado HKBP Tamarunang Pasahaton. Selamat ulang tahun turuas nihurieta nama ulang tahun sia tanggal 27 Februari sahat 5 Maret. Saitu hatta mana mangalehon pasu-pasu dohot gajang ni umur suang songoni nang hahipason. Ruas nama ulang tahun sada Naga Pebrian Hasudungan Sitijak ruas Naposo tanggal 27 Februari sian wilayah sada. 2 Erborusinaga Tolu Maret sian wilayah 2. Tolu Daniel Paits Togu Simangusong anak sekolah minggu Tolu Maret sian wilayah Tolu. 4 El Borusial Lagan tanggal 5 Maret sian wilayah sada. Poda Tolu ayat 10 di tangan nasiamu do gajang ni umur jala di habirang nado hamoraon dohot hamuliaon. 12 ulang tahun pardongan Saripeon. Parhalado dohot sude ruas nihuria HKBP Tamarunang Pasahaton. Selamat ulang tahun pardongan Saripeon tu ruas nama rayahon sia tanggal 27 Februari sahat 5 Maret. Ruas nama rayahon sada amang situa AO Hutagalung Esos inang YT Boru Lubatobing tanggal 2 Maret sian wilayah Tolu. Saitu hatta mana saitok tong mangalehon pasu-pasu tu keluarga nasida. 10 Tolu ruas narotu parmingguan. Sada Minggu tanggal 26 Februari 2027 di ibadah gereja HKBP Tamarunang Torop Ninaro Sia Pulono Palak. 2 Minggu tanggal 26 Februari 2027 di ibadah sekolah minggu Torop Ninaro Tolu Pulu Sia Halak. 2 Angka Rumawi Napaduahon Parhepengon. Parhepengon ni Huriata Boi matabereng di tikting Parhepengon na adong di Hitabe. Songonima tikting ni Huriata di Bagasan Minggon tatangyak koma asa gabe pasu-pasu dohot lasni roha di hita tarlumobi gabe hamuliaon di goarni tuhatta. Amin. Selamat hari Minggu tuhatta mana mamasu hita saluna. Mari dimahita sian buku ede nomor 500 sada ayat sada dohot udutna mahita apa pungu pilihan. Hallelujah.
Damini debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti akate-ate dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Akadongan sahuria tabuka jamita parmingguan sadarion suratnya Apostel Paulus tu huria Rom bidu 4 ayat 1 tu 5 ayat 10 tolu tu 10 pitu. Rom 4 ayat 1 tu 5 ayat 10 tolu tu 10 pitu. Roma pasal 4 ayat 1 sampai 5 dan 13 sampai 17. Songonon ma di hata Batak. Si Abraham tiruan di Naporsea. Behama di Rohatta. Ahama jupang si Abraham amatai taringot tu daging. Ai ia pitor si Abraham sia niulana. Adong ma si pangasahonon na. Alaida tung marodopo debata. Aida odo di dok surati. Naporsea do si Abraham di debata. GBI mak dirajumi bahen hati koranna. Utang na sotar jua do. Upa si jalo oni na maulaulaun. Datung asini roha. Alaiha porsiao do rajumon. Gabe hati koran anggo di jolma naso mangaradoti ulaun. Asal porsia ibana disipitori na jahat. Idada marhitesian patiki ro baga-baga tu si Abraham nang tu poparanna nama dok ibana manian portibion marhitesian hati goran nasian haporsionido ai out aka siradoti patiki gabe panean dang marguna haporsioni jadi pesan ma baga-bagai ai di horhon patiki do rimas alayang go soada patik lao soadong do pangalausion. Di baheni sian haporsionido bagai-bagai asa sian asini roha do. Ainaing hot bagai-bagai disadok poparan nai. Dada holan didongan sapatik ni si Abraham. Dohot do didongan nasa haporsion. Ai amani hita saluhut na do ibana hobar tu natar surati upa bakit ho gabe amani torop bangso dia dopani debata mai nahina porsianna si pangulu akan amate jala si jou naso adong hian gabe adong ido sahati turpuk molota payutihut distensilanon di dogma topik dipitori alani haporsiaon dibenarkan karena iman. Kalau ada pertanyaan seperti ini songon dia ma dalata laho mangolu di bagasan hati goran bagaimanakah cara hidup orang beriman? Bagaimanakah cara hidup orang beriman? Bagaimana caranya orang hidup supaya dia dikatakan orang yang beriman? Kita tinjau dulu dari bahasa Ibrani. Di iman dikatakan aman. Aman itu artinya memegang teguh janji Tuhan. Itulah aman. Memegang teguh janji Tuhan. Yesaya 7 ayat 9, Raja Ahas dikatakan tidak percaya, berarti dia tidak memegang teguh janji Tuhan. Artinya Raja Ahas tidak kuat, tidak teguh. Dengan demikian orang yang tidak beriman adalah orang yang tidak kuat, orang yang tidak teguh, orang yang gampang terombang-ambing ke kanan, ke kiri, ke depan, ke belakang. Dang hot ibanatu debata. Coba periksa diri kita. Apakah kita termasuk orang yang diambing-ambingkan oleh dunia ini? Apakah kita termasuk orang yang ragu-ragu?
Apakah kita termasuk orang yang bimbang, orang yang sering kebingungan di pekerjaan, bingung mengurus rumah tangga, bingung mengurus anak-anak, bingung dalam hal persoalan hidup? Kalau ciri-ciri itu ada, berarti kita orang yang kurang beriman. Kita masih bimbang, tidak percaya kepada Tuhan. Orang yang beriman adalah orang yang kuat, teguh dia. Entah apapun gelombang dunia ini dia tetap kuat. Entah apapun persoalan hidupnya dia tetap kuat. Tidak bisa apapun dan siapapun menggoyang dia, tidak bisa. Itulah orang yang beriman, orang yang kuat, tegar dia. Seperti batu karang yang teguh. Itulah aman. Hata heberna bahasa Ibraninya. Hamwa kadongan di pata orang turpukodo tuhita. Songon dia haporsioni si Abraham. Bagaimana iman si Abraham? Memang kalau kita pertanyakan lagi, iman itu sesuatu yang abstrak. Kenapa yang abstrak? Abstrak itu tidak terlihat. Iman itu tidak bisa kita lihat dengan mata kita. Itulah abstrak. Itu makanya Ibrani 11 ayat 1 dikatakan iman itu bukti dari segala sesuatu yang tidak kita lihat. Iman tidak bisa kita lihat karena dia abstrak. Tapi itulah bukti bahwa kita memegang teguh janji Tuhan. Ketika Paulus mangaleon sada contoh orang beriman, iman si Abraham, kita harus lihat bagaimana pengalaman hidup si Abraham, agar kita bisa melihat, oh inilah contoh hidup orang beriman. Abraham itu dari Ur Kasdim. Ur Kasdim itu menyembah dewa-dewa, menyembah patung. Roma suarani Tuhan tu si Abraham. Abraham, bukas maho sian Ur Kasdim. Pergi kau dari kampung halamanmu ke tempat yang akan kutunjukkan kepadamu. Hanya itu bahasa Tuhan. Pergi kau dari kampungmu ke tempat yang akan kutunjukkan kepadamu. Tidak dikasih tahu entah ke Tamarunang kah, entah ke Makassar kah, entah ke Siborong-borong kah, entah ke Kota Cane kah, entah ke Porsea kah. Enggak dikasih tahu kemana. Yang penting berangkat kau dari Ur Kasdim ke tempat yang akan, ini future, yang akan kutunjukkan kepadamu. Dengan iman yang teguh, dengan iman yang bergantung total kepada Tuhan, Abraham hanya mendengar suara Tuhan, dia percaya. Dia keluar dari penyembahan berhala, dia keluar dari kampung halamannya, dia keluar dari tempat kelahirannya, dia pergi ke tempat yang akan Tuhan tunjukkan nanti. Firman Tuhan mengatakan ke tanah Kanaan. Bayangkan Bapak Ibu, itulah contoh iman. Hanya mendengar si Abraham dan dia percaya akan suara Tuhan. Abraham percaya Tuhan tidak mungkin menjebak dia. Tuhan tidak mungkin menipu si Abraham. Tuhan tidak mungkin berbohong kepada si Abraham. Abraham percaya ketika dia disuruh keluar dari Ur Kasdim, Tuhan akan menjaganya, Tuhan akan menuntunnya, Tuhan akan melindunginya, dan Tuhan akan memberikan tempat yang terbaik, yaitu di Kanaan. Bayangkan Bapak Ibu, hanya dari suara Tuhan datang ke si Abraham, dia percaya. Bagaimana dengan kita? Suara Tuhan mamakulingi hita marhite hatana, marhite jamita, iba suara di bata nuai mamakulingi hita, suara di bata mamakulingi hita, marhite to di porbadia, nasai makuling mar suara di bagasan rohan ng pikiran. Bagaimana sebagai orang yang beriman, saya seperti si Abraham percaya teguh, kuat saya akan janji Tuhan.
Itulah contoh iman, Bapak Ibu. Itulah orang yang beriman. Dia tidak bimbang dan dia tidak takut. Orang yang beriman tidak akan takut kepada apapun. Bagaimana pekerjaannya, bagaimana keluarganya, bagaimana kehidupannya, bagaimana masa depannya, dia tidak takut. Karena apa? Bukan dia sok jago, bukan dia anggar jago, bukan, karena dia yakin Tuhan itu penjaganya, Tuhan itu melindunginya. Epistel tadi mengatakan, dang nok matani si jagaho, Tuhan tidak pernah tidur. Tadi malam kita tidur enak-enak, kan begitu, enak kita tidur, tapi Tuhan tidak pernah tidur. Di situ kita tidur, di situ kita lengah, di situ kita lemas, di situ kita letih, di situ Tuhan tetap menjaga kita. Itulah hidup orang yang beriman, Bapak Ibu, saudara-saudara dikasihi Tuhan. I mahalakna porosia tu debata hot teguh doibana. Iman itu digambarkan seperti tangan. Inilah tangan, inilah iman. Saya manusia, saya orang, inilah tangan, itulah Allah di atas. Iman itu seperti tangan yang menerima kasih Tuhan. Itu iman. Meskipun dikatakan abstrak iman itu, tapi kalau kita gambarkan iman itu seperti tangan, inilah iman. Iman itu seperti tangan yang menggapai karunia Tuhan. Dia jembatan antara saya, Tuhan, inilah tangan itu, jembatan itu. Itu iman. Jadi kalau kita tidak beriman, tidak ada jembatan, bagaimana kontak saya dengan Tuhan? Bagaimana hubungan saya dengan Tuhan Yesus kalau tidak ada tangan ini? Makanya kita sering begini, goyang-goyang terus, sering putus asa terus, sering kecewa terus, sering merungut-ungut terus menyalahkan keluarga, menyalahkan orang, mencari kambing hitam, bahkan menyalahkan Tuhan. Karena tidak ada tangan kita menggapai Tuhan, tidak ada iman. Itu tentang iman. Jadi orang yang beriman ialah orang yang kuat, dia teguh, dia pasrah sepenuhnya, percaya sepenuhnya, totalitas sepenuhnya kepada Tuhan, dan dengan segenap hati, segenap akal, segenap kepribadian, cara hidupnya, dia menyerahkan tangannya hanya kepada Tuhan yang telah menghapuskan dosa-dosa umat manusia. Itu yang pertama tentang iman. Kalau orang beriman, dan dikatakan tadi dibenarkan karena iman, dibenarkan karena iman, dipitori alaniha porsiaon boha rikot dope hita mangulahon patik boha rikot dope hita mangulahon nadenggan boha rikot dope au burju tuhalak molo alaniha porsiao do au dipitori debata molo alaniha porsiao do au dipasitong debata rikot dope au mangulahon patik mangulahon nadenggan. Bagaimana Bapak Ibu? Masih pentingkah kita berbuat baik kalau ternyata ukuran untuk dibenarkan adalah iman? Masih pentingkah saya berbuat baik kepada saudara? Media sosial sekarang, entah itu YouTube, entah itu Facebook, entah itu Instagram, gampang kita buka, banyak ajaran yang mengatakan berbuat baik sebanyak-banyaknya supaya saudara masuk surga. Berbuat baik sebanyak-banyaknya supaya saudara dibenarkan. Berbuat baik sebanyak-banyaknya supaya saudara dikasihi Tuhan, diselamatkan Tuhan. Sehingga karena ajaran media sosial itu, ajaran Facebook atau YouTube itu yang gampang kita buka, hanya kita klik saja, kita mengatakan berarti aku harus berbuat baik supaya aku diselamatkan. Ukuran sorga ialah berbuat baik. Selama saya tidak berbuat baik, saya tidak akan bisa masuk surga. Itu tidak tepat.
Itu makanya dikatakan di ayat 2, dipitori pe si Abraham, idada siana niulana daong, dibenarkan pun, diberi keselamatan pun si Abraham bukan karena apa yang telah dilakukannya. Kalau itu ukurannya kita menjadi sombong, menjadi angkuh nanti. Iya lah nih audo na jago, audo na burju, audo na hebat, audo na pistar, audo na jago. Gabi gijang marohana. Bere kita mayat 2. Si pangasahononna memegahkan diri bahasa Indonesia. Jadi si Abraham dibenarkan bukan karena apa yang dilakukannya. Kalau itu ukuran, si Abraham jadi sombong, kita jadi sombong, tinggi hati kita. Bukan Bapak Ibu. Jadi karena apa? Karena iman. Karena imanmu, tangan ini imanmu itu yang menjangkau anugerah Tuhan itu. Bukan karena perbuatan baikmu. Pertanyaan yang tajam lagi. Jadi pentingkah kita berbuat baik? Masih perlukah kita berbuat baik? Pertanyaannya masih perlu berbuat baik, tapi perbuatan baik ini kita posisikan yang benar. Jangan posisikan perbuatan baikmu ke posisi yang salah. Posisikan perbuatan baikmu ke posisi yang benar. Bagaimana posisi perbuatan baik yang benar? Itu pertanyaan teologis. Ketika kita memposisikan perbuatan baik ke arah yang benar, berarti perbuatan baik saya ialah buah dari iman. Perbuatan baik saya ialah buah dari keselamatan saya. Jadi saya berbuat baik bukan karena supaya saya diselamatkan, bukan. Saya berbuat baik karena saya telah diselamatkan. Jadi tadani hamolateo kutu debata burju mau tudongan. Jadi perbuatan baik saudara adalah buah iman, tanda ucapan syukurmu kepada Tuhan karena saudara telah diselamatkan. Titik. Itu makanya dikatakan di ayat 10 tolu ada kata padan janji, baga-baga. Bahasa Yunani ada 2 dipakai tentang janji. Hypothesis yang pertama. Hypothesis itu ialah janji bersyarat. Hypothesis janji bersyarat. Saya berjanji melakukan ini kalau saudara melakukan itu. Saya datang ke pertangyangan rumahmu kalau engkau datang ke rumahku pertangyangan. Kan gitu kita kan? Bungan marga coba tengok. Saya mau datang arisan ke rumahmu kalau rumahmu kalau engkau mau datang ke rumahku. Selama kamu tidak mau datang ke rumahku, oh jangan harap saya mau datang ke rumahmu. Itu kita. Ada janji bersyarat. Saya mau baik kepadamu kalau engkau baik kepadaku. Selama engkau tidak baik kepadaku, oh jangan harap saya baik kepadamu. Sorry, gengsi dong. Saya mau memberi salam kepadamu, saya mau menyalam engkau kalau kau mau menyalam aku. Selama engkau tidak menyalam aku, oh no. Wait. Tunggu dulu. Ini kita ini, hypothesis ini yang bersyarat. Tapi Tuhan memakai epaglelia, yaitu janji yang tidak bersyarat. Itulah janji Tuhan. Allah mengasihi kita meskipun manusia cenderung tidak mengasihi Tuhan. Sama itu seperti bapak-bapak, Pak kepada anaknya, belikanlah aku Pak mainan lato-lato. Belikan Pak lato-lato sama aku Bapak. Padahal anaknya sudah bikin kesal, anaknya sudah nakal. Ya udah ya, kita beli lato-lato. Lihat kasih bapak, kasih orang tua. Dibelikanlah lato-lato kepada anaknya meskipun anaknya sering sekali tidak turut perintah orang tuanya. Itu kasih Allah itu. Kasih yang tidak bersyarat, itulah kasih Tuhan.
Oleh karena itu saudara-saudara, mari firman Tuhan hatani debata dipitori alani haporsiaon, jadilah orang beriman. Ini umpamakan iman jakon matuhani hata junani iman pistis, benih. Dia seperti benih yang harus dipupuk, disiram, dipelihara supaya imanmu kuat. Orang benar akan hidup dengan iman. Amin. Martanya Mahita. Moliate madiho Tuhan, dipitoriho hami, alani haporsiaon, alani holong ni roham, alani haburjuonmu, idada alani pangulau nami, idada alani haburjuon nami, idada alani diri nami, sadok holad alani hodo Tuhan. Ikoni matutu si pangasahonon nami, asini roham marhiti haporsiaon, asa jol mana marhagogo kami Tuhan, jol mana hot, jol mana satia, totalitas haporsiaon nami hola tuho, aloguni portibion, senaolo do mangaleon bimbang haporsiaon nami, mambain hata hutok kami, biahatok kami mangula kaulaon, mangula ka rumah tangga nami. Olodo kami khawatir busi saon marungut-ungut tadani nahurang haporsiaw do kami habe. Alani Tuhan pahot matutu haporsiaw nami, pahot manang aha pinamasa di diri nami, di keluarga nami, di akaulau nami, di huriam, di negaraon, di haipason nami, manang aha pinanamasa naneng masa di masa depan di ngulu nami, sadok kupasat hami matuhan tu tanganmu songon sia berahami bukas do ibana sian urkas dim mamerek do pak jolo mamerek ko Tuhan dakyahu modum saya toktong doho mangaramoti mamasu-masu pangaluan nami aka parkerejoan nami parkerejoan rosti huriam ubahin namargogo tutu nasida ubahin dapotan pajapalana lomak tutu rosti huriami di tano pangaratuanon moliate madiho Tuhan pos rohanami sudia kana nila tangan nami hodo tutu na mangaramoti pasu-pasu nang akaros di huriam na di bagasan kurang sehat pamatangna ina nami nyonya sianipar baru hutagalung na setoktong dirawat dopena di rumah sakit Wahidin. Tuhan tuho matutuh pasahat ina namion lehong gajang ni umur leon haipason ramoti na aka keluarga na manjaga ina namion songoninang di amanami sianipar natoktong dope hurang sehat amang emuhu tagalung Agusta Kristin baru sianipar dohot na posom amang sintua emhapat jahitan ale Tuhan songoninang dia karosti huriam na marulang tahun parlungan saripeon dohot hatutubu di bagasa mingguan moliate matutu las rohana sida las rohanami ala dileho kodo sada umur na baru umur na gajang tu ruas di huriam tujulanon pasu-pasu matuhan songinang dia karos di huriam naung mangalehong pelian tahun perpuluhan hamauliateon tadani hamulaton rohana sila tuho ramoti nang aka perngeluan na bahat aka ulau ni huriam Tuhan di partain wilayah 1 wilayah sada keluarga Pasaribu baru sialagan di hari Selasaon nang ulau ni kursus bahasa Inggris tua kasih sekolah minggu dohot ulau ni Sabtu ceria nang PHD remaja na Posebulung dohot aka ulau na hasing sadok ramoti ma akan aposom dohot rosti huriam asarohami tutu
laho tu pertanyaan, laho tu ulau ni huria, terlumubi anon, neng rapot matutu seksi ama, kupaposai ma Tuhan tu tanganmu, ai ulonmu Tuhan, nanai niula aka ama ni huriam, marhite na marapot hamian non. Atong jakon oloi panggiduan nami, panggiduan ni aka rosti huriam, na setoktong mangido pasu-pasu pernak konon, pasu-pasu hadamion di rumah tangga, pasu-pasu tuakan apa subulung nami nong tikina berumah tangga, pasu-pasu sudia ka rosti huriam sikola minggu remaja na pasubulung ama ina na akalansia. Jalo tangyang nami Tuhan, marhite Yesus saya martangiang. Amin. Mari dehita sia nomor 126 mayat saya ada 27 tapa saat ma pilihan paduahon.
tatangnya konma peleata tu debata martang yang mahita. Ale debata amana mina di banua gijang. Ho doharoroni seluhut selehona dinggan dohot nasa ulibasa nama uliutus. Tupasat hami masyanin lehon mi tu hami pelian nami tu ho. Sai jalo mai gebe uap na khusus di colom. Pasu mai jalara moti. Asahu para saya kami pelianon. Pati bulhon harajaon mu tonga-tongani huriam dohoti portibion. Buhai marohanami marhite-hite tudim. Asalam hutadahami godang ni selen lehon mi tu hami. Asalam girgir hami mandok mulyati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mina di banua gijang sai pinorbadia magwarmo sai ro maharajaonmo sai saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang leon matuhami sadarion hanguluan siapari sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami togihon tu pangunjunan palua mahami sian pangago. Pasu jala diramoti Tuhan debatama ho disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya sima rohana mardidaho didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya dipasaor hon madamena tutodim. Thank you.